Srbija je posljednjih nekoliko godina dobila nekoliko modernih stadiona, a jedan od najzanimljivijih projekata u regiji svakako je stadion Lagator u Loznici. Prije nego krenemo, pretplatom podržite rad našeg kanala. Ovaj modern stadion izgrađen je prema visokim UEFA standardima i danas predstavlja jedan od najljepših manjih stadiona u Srbiji. Izgradnja stadiona započela je 2021. godine, a cijeli projekt završen je u roku od 2 godine. Grad Loznica tako je dobio potpuno novi sportski kompleks koji izgleda kao stadion iz mnogo jačih europskih liga. Vrijednost izgradnje i opremanja stadiona procjenjuje se na oko 30 milijuna eura, što dovoljno govori koliko se ozbiljno pristupilo ovom projektu. Stadion Lagator može primiti između 8 i 8,5 tisuća gledatelja. Ono što posebno privlači pažnju jesu tribine na 2 razine koje stadionu daju vrlo ozbiljan izgled. Cijeli kompleks projektiran je tako da zadovoljava moderne sigurnosne i organizacijske standarde, ali i da navijačima pruži što bolje iskustvo tijekom utakmica. U sklopu kompleksa nalazi se čak 7 različitih objekata. Tu je glavni objekt nogometnog kluba Loznica sa zapadnom tribinom, tunel za izlazak igrača na teren, pomoćni objekt, istočna tribina, 2 blagajne te kiosk za posjetitelje. Sve je povezano u jednu funkcionalnu cjelinu koja stadion čini modernim sportskim centrom. Pristup stadionu riješen je vrlo kvalitetno. Gledatelji mogu ulaziti sa 3 strane stadiona, a posebno su uređeni ulazi za VIP goste i platforme za osobe s invaliditetom. Na zapadnoj strani nalaze se 2 stepeništa za gledatelje, 2 posebna stepeništa za VIP posjetitelje te platforme za invalide. Uz to postoje dodatni ulazi sa sjeverne i južne strane stadiona. Posebna pažnja posvećena je funkcionalnosti samog kompleksa. Tunel za izlazak igrača povezan je direktno s glavnim objektom kluba, gdje se nalaze svi važni sadržaji potrebni za funkcioniranje stadiona. Između glavnog i pomoćnog terena smješten je i dodatni pomoćni objekt koji olakšava organizaciju treninga i utakmica. Ovakvi stadioni pokazuju koliko se nogometna infrastruktura na Balkanu posljednjih godina razvija. Stadion Lagator možda nije najveći stadion u regiji, ali svojim modernim izgledom, kvalitetom gradnje i UEFA standardima definitivno privlači pažnju ljubitelja nogometa. Može li upravo Loznica u budućnosti postati primjer kako bi trebali izgledati moderni stadioni srednje veličine na Balkanu? Pišite nam svoje mišljenje u komentarima i pretplatite se na kanal Nogometni stadion.